En el corazón de la India yace una maravilla arquitectónica que desafía la imaginación, Chand Baori. Miles de escalones descienden en una hipnótica simetría, creando un laberinto de piedra que te guía hacia sus aguas verdes. Pero esta obra maestra no es solo belleza, es ingenio puro. Fue diseñado para mantener el agua fresca y crear un microclima fresco, un refugio contra el calor abrasador, una escalera invertida hacia el centro de la tierra, un testimonio del ingenio ancestral que perdura a través de los siglos.